Kuki pe na chu kin ka gya ga na chu new update so ki chu le pati ham pati e apa ale zoom meeting i bol ping le mi member su lai kam ta miệng phù trong ngôi nhà zoom tù meeting hình à. ping le mi ha ga hi a hi le white paper hi hung do wa ti Ba nó khá hả mỏ? technical Nó le cũng no còn hè. hung do wa ti Ngôi ta bằng ti hai hi tiếng là bỏ. a te na no wa he hi le June song party masanga bang hi technical white paper le men ne kilan ding a se ta ya chu chwa Hú hi cái này hon rồi rong ta. a hi the ya Biết le đâu khẩn khuẩn. Nghe rõ ke chuyện. le nang hun se À hi phụ lo chuyện wa gà đi à to. loi dang ho en rong Nghe ka ni ta khám là ini được na nghe tai ni. ma Gà đi cả in hi to chuyện. igun pano hungai di À ban kia ko ni năng mình a phone ku còn ti lo ba còn. le i downline ho yong À vô luôn mai hẳn ni còn còn. cryptocurrency mining dang tabanga Ai lăng yong phù agel lại ne chụp no còn tam này. sa Cả ing giá trị ya chụp a còn ki này hi đi trên này. kulunga kin khatom de Cũng là hi vậy. het lo free ki po hi na sa lo zo wa hi sa zoom meeting a yong mi som thum de di raw mi som thum la yong he azole asika la liek dio e tam kit dio thui matai het kit lo dio e hon lai ki khol hi lo À vô luôn hẳn con a ke downline ho yong khat sa ana sa lo zoom meeting nàng ana thôi raw gì hi tỷ lo đấy. kon thu yong le asu sa lo Trên chị ta. so a hi me thi ho in Thì. kinom le ki da le ama ho hin mass gathering ki chu khat seminar ho tai ma ma hon hoi ta organize bol pan le ki ta ta me thi ho hung raw par wa la mi bu ye thi di ya e hon ki se pi yong le mi kol ho Cuốn thi vô na và ta sửa ta nông ya đẳng đẳng. chu so a hi men den ho ha ki Cái han thế la ta chỉ hele khơi năng có men còn den chị na ta. ha bo ya hung boi dio men den na pa na hi koi ma hung ki kho sa man lo di ta e yong hung ki kho sa man ta lo ding ya bo i hung ki kho sa dio i ko mi vel la ho jeng lo i kho sa man lo dio ai chu men ne hung ki lan sa le taking ai lo le ti ti ham Mua đi tí boarding tam đồ là sa khó hom ding xả te rồi ting le đấy. frame board tam sa hom ding ya hi til hi hem lo ho discussion wang ku ha poi mo thowai ta chu to ai update hi to a hi ina head view ya tum sanga chu Elon Musk in Twitter account to ya Twitter account to zo tam khat zo wa hi hiti Satoshi app sa hi Twitter a hin raw sau ain raw sau wa cool down ki ti te hin Instagram ho ai le Facebook adu da tam tam na chu e to la hi bola Twitter a hin mano ham ti yong hi gel ke khop se he ta chu a hi ti na mi ti ale Elon Musk in Twitter account an to zo zo wa chu sakha yong sing nai lo wa to a hi Twitter account update i bol ko ta to a he ale update bol lo lai hon rong update na ki bol wil lang Twitter account na ki hon wil lang na app tu mi tu na click wa le mi na click lo ting leo www download to click wil lang www.btcs.global tu na click diu a hi lom khala www.btcs.lat tu na click diu zo ting le APK version ham Android version ham khaten pena so update na ki bol diu APK cho mo hon recommendable ajo update na ki bol lo ting leo anoi lang jon Twitter account en na di hum de ta Twitter account wa na min na profile na ve langa asung lang kun na ki ham do ting le ga click le chun at the rate ai lo le allies itiham nang thun ham ai lo le kuki chapa ham ai lo itiham khan hung ki sei da ki pen ko allies a ki pan pen ko chu ko na Gmail account hi sorry na Twitter account ya he chu ko na vela na ti ta ki bang cha na capital letter jong small letter jong na ga et na le claim ding be ta receive has ki tin tin hi chu ko 50k ko free in ti tin chu Twitter account chu tiếng là like tweet nó có bỏ lên tweet chu tiếng là like ho ai lom khala ri ai lom itu ham nó có bỏ lên chu tiếng làคน follow nó có bỏ tiếng là đâu tiếng làคนlà claim pan ti đi na follow nó va làคนlà claim ti
chỉ cho update khá đây in testnet cho là thằng pia bolo in bia sẽ lo điều ta tu tan gia testnet bolo mà yong le ana ball sau leo han testnet rong tu apoi mo ni sum sunga 10k ki mu ya 10k to 30k ni sum sunga ki mu ni si a 3k ki mu kina ya yong sa phana phatom to tun bitcoin mining bol leo tun hash rate hin to dio to hash rate hi 1k yong pu paisa za za ham phana ki cho to nang man hash rate solo wan nang ma ona mining na bol dinga la graphic na to ding iti graphic to paisa tam ta alak na to ding set up na bol ding software expert ho na na voi kit ding cha to setting na bol kit ding cha to som tam ta ki mo sorry som tam ta ki somang iti som tam ta na somang na tung to na to na capital to na invest that to profit do lo na capital na nung mun kit na dinga to paisa tam ta na sen ho tu kum izan ham khan hung lu kum khanao na mulo mai te kum ni kum thum lut mai te ti chu hin la hi to ai ho hen free hi min mining a bol sao block reward iki receive mu mai mai ya ichi hi e ho dinga hash rate long free ki tin lai ichi hi 50k yong apaya poimo ichi hi ni zat ham khat thai tha yong ko ti poi ni zat ham khat ro ting la mang pai ki du ta receive na bol ro ting la mang pai dia chi hi kan om ke lo a receive lo lai ho a bol lo lai ho ma le ki ang set to pi lo di e mi na tu ko hi yong le ki se pi to dio ki het na ma le yong la sharing ki bol pi dio aje tu to sa to si nakamoto te in bon free hi tan ya an bol wa le e mi sung na dinga tu ang set lo du to a hi thei kana share bol dio mi ise pi dio e mi society sung na to ko hi yong le phat ta lu lu ta ise pi dio ke to a ka to na he apoi mo be se om lo wa le atam lo mi ka hin ni to sun le hat le mi ko tul wi a ta to ka se te ya het kan lo mo tu yung ka on to dir bom lo ho khan in to la ma to hai ta ka skill mining ti dan ti ho ka hin le to ta het ti ma hai ta ki pat tha de ti ho hai ta se ta ba tu aje to free a hi ting le mi atam lo hin e mi ho hin free hi kiti po hi iha na pa de se lo pai sa kitun na hi po li no ba pai sa kitun na kiti mo tu ati ko yo mo net ba kiti mo tu network kan ho mi tam ta ko to ko ho se to som tam ta me hi ho yong trading ball network kan ho mi kan mi a to mi li la nga to ko ki mo to a phao ki hi ke me jo to on to ko ta ko po mi kan in long network manipura iza kha lo dia to he akha ni le thuman po lu wa zan he dung la to ka ho se to me he ka lo wa ko ho se bi ge nam ti le no hon hi to bang net wa ho men po lu la mani pu la pro la ni pai sai pe wa hi tho to den thi gi to pin le hen i kanai phat to bi ham btc satoshi hi khununga dinga blockchain yong hi ki yong expert ka hi de lo ta hi ba nga ti her kam in ga se le hen blockchain ki ko bitcoin hi blockchain hi pat na cryptocurrency hi pat na so bitcoin hi to ala bitcoin hi ti bitcoin block genesis to ahong kon do na ki mai le ahong ki pat do na to f1a ki Bukine rono to. sorry Bukine 1a rono to. 1 Bukine ki rono. pana bisna kita à chỗ nào lên satoshi generate ibol now this is cryptocurrency hung do na ma sapya it is cryptocurrency hung do na ya hita ko na to ta hi bitcoin computing power có bố proof là gì of work POW hả hita ko na te hon to hi mining ibol block receipt ibol hita của ko bao na giờ to đó tao mining an bol wa ki BTC ase biết đâu mining an bol te te hon block reward iki la mai to ta to ta hiti BTC ase ga ti nga cứ to đón được không cứ bitcoin now party ham bitcoin ka party na Se ito anien nam ale iti to hin bit cryptocurrency ka nga ti to te the mo hello to to ethereum to bola hiti a ha ga sa ha me ti ale ethereum hi ama hi ga ti dinga to bitcoin hi proof of work ya ethereum hi proof of stake POS to ting le ama hi smart contract
kiti Chị he cho to hong ya cho he cha ko na he blockchain tam ta hong ping do ethereum ko na he tam ta chi he smart contract ho it ho ho ma cha ko na he nft yong tam ta hom do ya hi chi a functionality pa ko hi chi btcs en ala a kilanga mining system pa to ting le ama blockchain pa to original pa bitcoin na to kila ama hen combine an bola ama hin consensus akuna to core down ten twitter a sei tabang waton haitan sim leo ton ama hi future blockchain to future blockchain hiya to a blockchain chi dan zo ma hin index zo ne hi chi index to cryptocurrency zo si index si satoshi index ki ti ta to ai hi chi satoshi index sin cryptocurrency zo si movement ko up down ko ipibola pe thiam ki ale satoshi is the smallest unit of bitcoin ki ti ale hi chi satoshi hi uh, smallest unit of bitcoin na kiti ya hi chi bitcoin na ku satoshi unit ho he tam ta hong tu gop la bitcoin khat hong tu gom do ya ale hi chi pa ku to a hi BTCS Bitcoin Satoshi hung kiti pa hi a app zong hi ama he coin zong hung hi pai pai to tiang le ama he smart contract zong hi future block zong hi ma zong se chan go ta BTCS hi a to hi chi Satoshi ti tiang la Satoshi coin zong adang zong oma tam ta Satoshi coin ha si mo to to tiang la Satoshi hi unit of measurement na yong ki mang cryptocurrency a the smallest unit of Bitcoin is Satoshi kiti it is Satoshi I here smallest unit millisecond I know if very tiny little things cryptocurrency things also ko sa Satoshi I hiya hitin cryptocurrency index one pi do thecho the every any types of cryptocurrency koi design hi la bitcoin na ko na ke pan hiya to hi cho zo se cho bon se ke ya Satoshi index na pe do the ya zo ya zo ho BTCS hong kiti action my stress my stress at kiti lo na ko apps kidang ta ti na so apps kidang ta ti na ya hi chi hi konunga dinga vanole shi na dinga economic centric ahung hi the na chu tu a he future a dinga chu icha te isu te khanga he koi matan paisa be be ngin pu in ten ai lo le beng nga hi chi kun deposit go bol no koi matan bol ta hi ta digital vanole shi digitalize hong hi di ta tu a ga ti dinga chu phone ichoywa phone ahung so ti la bang chu nokia ho black and white hung so to ale apart na to upgrade an bolowa nokia n series so bang hung do to wa to android phone hunga samsung smartphone hung do to a he smartphone Alo mo xiaomi mo lo ne de smartphone ai sin lo lo le ne de. adu ada oppo Alo kha APP yo ne de adon ho. mi phone OnePlus ho Apple phone ho tam ta choi to ale masanga Nokia phone ama sa pen chu 2G Biar yat ngaging manga tu. la ki so ale to 3G jong sit to Eh, 4G man to ini phone dia. ale to 5G country phone ka ni man Ita ta min ale na video ko call na ho de jong no man ba pu ta. to kichita banga chu bitcoin hi ama sa pen hi ya Nokia phone to kan te le to smartphone i choi ho video call ai lo le ma zo se function tam ta to e ho hanga hi chi smartphone be ya hi chi thei chalo to til khat e bol ding le smartphone ngai te office work ho yong smartphone na yong ki bol thei ta chi chu hi ya chu bitcoin chu nokia to kun te le han ala smartphone to tun btcs to te le han btcs en ama functionality ha tam ama na bol thei hi tam ta hung di chu to core down te en dan hidung la twitter tweet an bol chu koi tabang blockchain expert nft ai lo le ipiham avatar ti ta avatar ti chu ipiham ki ale avatar meaning chu google tun ga search le tun ipiham ki ale avatar ki ti ting le nang thakela nang lim ai lo le ipiham image khat image ti di ham ai lo le ki ti di ham Ko na bo ne cartoon mai ko picture ti hi dan chi chu ta. digital Hung lo hung create chi ki ball chi. encrypt ki ball hi chu tun nang thakela chu thil na an to the hi chu avatar ki ti chu hi avatar khat chu Ho he. design Hung the hung no chi ni. mobile kita bang avatar Ko design na the bo ho di to di. ne ki to pi je Nai ki mai or ko da ho ta ye ye to. chama wa na bol dio tam ya to
hichi avatar hi tu la ya NFT tiu ko hichi NFT a ko hun ki mang dita chu NFT a hichi avatar hin thil tam ta hin to ding hichi chun nangin na bol na to mom jo se game si han lang ipi hi yong le metaverse si han lang chuting le dang dang coin mining staking han lang ipi hi yong le hi to tu avatar nan bol te hi ya chu to a hi hichi BTCS mining bol ro se hi avatar khat khat pe dinga ti a tui an bo naw te chu ama ho kul dau ho hi ase an ri wa le hi chu khat khat in nei diu hi chona dinga zo to a hi hi technical term ho hi ti ho hi het no ngai to white paper hi hung so do nai lo ya hi technical white paper hung so do ting le hi dung ya cham mo hen til project hi lam san bol diu to hi ki pan nai lo ya to BTCS hi tam ta nei ho chun i hau sat pai diu cái hậu sat pai diu kiti le kum iti kai do the tam iti le paisa so the tam ti hoi kaza thei ta tu ani the ya le ti sum kai do ding se a tu ki bo do wa le ai de dum hai mo pai se tu pa le future ai hoi su i sa teo ai lo le in su ni ho ai lo le nang ma ona ding ai tu future a di bo tu ai bo le future a ding ya tu a paisa kai do ding na ti a le men ne da hi ting la paisa so te hi ting le coin hin na ki zo ding hi ti na ki zo tai ting le nangin ta khat thani zo yong ka ti poi hat khat hat ni zo yong le to go le chun tam ta na mat bi ta chu adi chama he coin dang to ki bang lo hi ya chu tam ta na mat pai ding hi ti coin na hi khat na hi til na bol te chu i pi ham ti ale future ading a hung thum di ho khat ga se le an stable coin lan san bol de chu stable coin lan san bol di ya hi ti stable coin ti pi ham ti ale chu metamask i khat claim i bol jo SUSDT ko SUSDT ko USDS ko hi chom ho stable coin he USDS coin khat thu equivalent to $1 hun hi ya hi chu ni khat na he metamask SUSDT claim bangwa ko every after 24 hour I claim dio hi se se ayong to na income hoya kai di ta hi chu 30 days of bang claim to lak izat ham khat na mu di ta to beside BTCS ale hi chu iti na claim ding ham iti ale to SUSDT na claim na dinga khu CBTCS iti a khu transaction fee na pe 0.0004 iti transaction fee na pe iti a fee na pe ding khu iti khu BTCS na pe di ya chu coin khat se ne yong la chun ama Ethereum functionality an la na pa chu chi khui chu iti khu hi ya hi cha ko na hi thil tam ta na ki claim the thil tam ta na ki claim the hi ya chu USDS se yong chu coin khat na chu BTCS khat na tam ta na claim do de ta chu a million lang na claim do the hi ya chu BTCS khat value yong chu izat an pha dam chu ado wa chu ka le 43 million plus hi to worldwide na member he Satoshi ado ti ale tu 43 million i thau wa le tu re na hi hap ta na hi 1 million member ki de zo tu worldwide na ado ti ale kum thun 12 December ka 100 million ho chu very much possible to 100 plus million hi mai ti worldwide na ya chama hon atup la doi hi wanoi si na hi cryptocurrency hin wanoi si na payment system hi change boarding edi to a BTC si crypto centric hi hi ding bolong a bolo ya to a hi zo long an zo diu ti to hi ya chu to a hi stable coin an lan pai diu stable coin zo le NFT an lan pai diu NFT zo le DeFi decentralized finance staking mining adu ada ho on ding zo ting le farming ho utility ho unball diu NFT unball pai diu NFT unball ki diu zo ting le DAO decentralized autonomous organization unball ki diu hi ayong ko ai mi ho ki hu to te va le e hon long liquidity pool is supply va cha ko na to coin e hon long e de siam te cha copyright ki ku velel ton hi copyright form ya ko hon hi copyright mun dinga chu member chu mi zan ham phai thau ngai a currency chu mi zan ham phai be chon iman the yo ngai hi a chu hi BTC asi tu a i ho khanga dinga hi very very
the greatest opportunity ta che ho khanga dinga greatest opportunity once in a life ya chi hi yong hum tit lo mai the hi ta ja hi nang la ki se hello to a zau se hello ifc download na bol wa mining se na bol po wa le in ko so pi ho amy ki thot thot tun ko hi yong le pu le ta nga kan lo dio ko han lang ching noi mi han lang pastor hi han lang evangelist hin lang officer hin lang ko hi yong le thế thì cầm cái gì thì điều đó gì cho thế thì con nung le anh main lo ho hin a main ho hi e hin oi mo điều cho i bolai ta bang til pha he ane se ti lo ham pi ho in oi mo no lo di wa mining an bol phot phot le suspend in long leo coin chu khat le ni hen lang a ke khat ne yong leo phal khat ting le a phat tum na chon het do te la hung le lu chip the is a to very very a great opportunity ya any society a hi te ya le lam kai hon rong him ngai to min lang criminal ho a hi lo le i ham hi ta bang til pha hi a om ya hi e hon a ta ai sa thong dio hi chi e mi sunga to a idin mu no i na le mi in ro e da nom ta lo me the te mit ti yong i san sa i om lang wa mi mit ti sa hi chi a hi ho ku ki te se nin ki ga rong le one only se pum pya to effect hi nai lo to 1 million ho long ki phanai lo di to ale e chu hi ya chu e ho hi ha ta ai sang sap dio a thopi pen chu hoi ta ni tu phat ke sai ha ta ai I rao dio pa ha poi mo abana chu a he team ho in atu sa a he team lo ho I ki tho pi dio I ki hu to dio ken to a mi kare far ho bang he ta Việt Nam le kha he team lo ai lo le han dio lo ho cha le le ta ma so bang ka ji do pya not bunga kin ko pi do pya ai ma jau se a passport ho ma jau se ka ji do pya Aadhaar card ke sanwa ta to ka boi pi a chu iam tia a ho mi mo a hele a fon bang ke man sa ta elo le f bang ke delete sai metamask avel vela ana dil jong kata te en ki tiang vin fon amango vin app so a delete ve game ki chip now taga ta install pe ki ja ka bol pe ki ya chu a ji chu ama ho a tu kin ka de hi lovin kin ke ading ham to enough ka ne ta enough ka ne ya ta mo ading to amit mo na te lo dunga tu metamask ho ka ji do pi ti ta banga to no hon lo na bol pi dio leaders yan hi dio ya tun ha meeting lao ho he ta tu no ya mi tam ta heng yong yu mai the mi li la nga ta yong le hoi ta min te ni bol wala ti yong tun itan ge ya e ni economic an su hoi ding ham e ho economy hi ha ta an su ai di cho ke no ya ho jong coin za khat mind do teng coin za ni mind do teng tam ta ta chu ta banga chu na ho no ya yong coin som nga ka he coin za khat ka he coin za ni mind do ho chu very very rich person hi hi ko mi gan ham pha zo le ya chu hi opportunity hi honi kha solo di phai ta ai bol jo pu update ho hele ima ga tu ta ga ha se di yong de se nai lo ai ba nga chu app si update hoi ta a bol thelo ho yong update na ga bol pi dio kin long ka to na update ka bol pi a ta tu ka bol pi ta ba nga chi ki tho to dio update he hoi ta ai ni society hi ha thang sab dio he che pa tu ga se no mu ya technical white paper hi hong do lang le hi chilam pang chu se the ya to hi e hon blind in the yong le han ki mai the may or may not be hi atu ki ha se the lo a blockchain pa wang ta le hi chi blockchain tai lo hi wan no le se na kinga na ding blockchain ta lo ti di dan he ta chu tu khanga cryptocurrency a ale tun market crypto market hi ha ta down tu to ai e pija ha ta down ham tu tiang le e pija tu lai ta hi agama gamin government in crypto hi ha ta a thei da ham pi ilung rong dong mai the ya tu tiang le tu kumbul langa tu bitcoin in 40 to 50 lakh ta pha ala to a hi ipi kidana crypto in 10 20 lakh so rong amat zo lo tam ki ho he ga hisab le han tu a hi USA government in cryptocurrency ha ta mang hi win ti chu direct a sei lo a hi wanga tu tax hi hala allow to India government in 30% TD kada GST an la TDS to EPP to le 35% lang pi dinga o mai to India government in exchange a he ya hi exchange sa tam lo ki tun gam ta
ya tu ahe USA no ha ta iti policy na iti ya mo no bol ha mi ale alo thei lo ki tu abolo na tu violation na terrorist in funding a amano funding a man pharwa hi hiti crypto hi transaction adinga very very much easy tax haven hi tu tax haven hi phana he to hi USA no ha ta regulate ja tu a hi cryptocurrency hi ha ta hung khini mai to azu tam lai ta hi ya tu a hi cryptocurrency mo khini ma khini mo la tu a hi bitcoin hi tu masanga lockdown wa tu 4000 tana hung sil ni ma ya so expert ho se dana hi 10000 7000 to 10000 tana wa ya ke be ale keniam ding physical wala wang tun keniam phone te paisa na nei wa le bitcoin hi ito the bitcoin hi to the invest na bol tu ai wang ke ma gel da na wang to hi le BTCS hi bitcoin sanga yong hoi zo ethereum sanga yong hoi zo hi ja tu zo sanga hi chi zo lo ding chi zo hi ha tan chi pai le e ho dinga phatom lu ding ham ti chu ka gia ya chu to day trading cryptocurrency emi day trading yong bolong tam ta hi cho ha ta long dong hi wang i mata ka se ti lo ti bnm BTC ha ta future ading pa hi henna sa ki het sa ki yong tam ta tu ting le BTC free mining hi ya hi EP hung so de ham 0.001 dollar pu wa hung ki pan dinga se loi tam ta ti ti hi ya to ma functionality le future ading hi i ha mu sau lo wa hele ti di se ding ham amo ta banga ti gel kha wa le wang tun ka ha poe nang ma kinga gel dan ha tai a hin la ke man ka ta san le ka mu da na wang tu hi ti blockchain ta bang hi blockchain hi tu pe ta dia lo hi ya chu tu ta dia adinga hi ti a product hi kine thei lo lai a kine thei lo lai ja hi I ma te ki ha te ti na ai wanga chu ama hi cryptocurrency any cryptocurrency mo mo nga chu investor ho hi ipi mi millionaire billionaire ko cryptocurrency I matari lo pa yong kung hi thei ham iti ale pre sale ki ti ta pre sale min tin ICO initial coin offering ai lo le pre sale ki tin ai lo ham khat le IEO initial exchange offering ki ti umbe ta hi cha ko coin tam ta na cho ji hi cha ko coin man from ta na cho ji ale market na hung lu ting le ahung kilan ting le dollar khat bang an pha le million na anani ho to millionaire billionaire so ji eti ta bang to a he ho a hi pre share lo ICO lo IEO lo I ma ta lo to market na ko I ma ta mu lo di market na ko ma ta mu lo a je chu cryptocurrency dang ta bang hi lo ya free IA ti hi ya chu eti he free in horong so ding in horong la kan mu lo ding so ding ana ki go na hele to a mining ball ho an ro ting le market na hung dim se ding hi ting la ton market na nan so ding epg hiti ama he exchange lem pen long hiding vanole se na cryptocurrency exchange lem pen hiding hiding a hi ti chu a participant zo se le mi zo se na help to se ale epg Binance so a hi lo le Coinbase Kraken Upbit to tiếng là EPP ham exchanger tam ta ko EPA ngai khela ham EPA hele hiti BTCS coin hi hiti exchange wana le se na crypto exchange aphau che sagi ho bana som sagi lang hin contract abol ta hiti BTCS at ta hin satoshi at contract abol wa BTCS at BTCS coin hi e ho participant hon 43 million plus lang ho hin izo the na di wa to izo the na di wa to cho ko contract sign agreement ane wa asung langa ane yo hi wang thang pho nga I khat lo twitter update bol ta e chi ja to a hi ida mobile le mainnet zo ting le coin market cap zo si a to ting le exchange zo si a hung kili hi ta hung kili phat le to dinga ki go ton na to the free mining ball ho in na ton na zo nom wa le
suppose coin za khat bang na nei tai coin za khat na nei ya le ake khat chu na zu no ma le na boi ten ten ala bo ake khat zo ta khuti lo wa le ke suggest wang to hi le coin za khat ni ho tun 30 in home kenavin lang 30 ho bet chu zo win lang 70 ham izan ham pat na ki koi te te dio aje chu coin staking no bola le btcs ma man te mo ding hiti na income lo daily elo le monthly an ki zo ti che hi ya chu tu a he ho btcs nei pau hi very very much valuable hi chu aman atama samti na hi chu e hon to ai het lo wang wa ya chu to sa sten na ho yong hai ta ai se te dio mining phat ta ai bol dio e ho mi them khat a ko na hi e mi economy neu khat be hung ki do do le mi nu pha zo hi yong le them khat be hung hi te ni dinga chu pan na sa ta ai la dio a mine lo ho yong ha ta ai i se te di mine sa dio ki uthong boy oh khát na tua hi meeting hi hung tan din ten hung tan phat le an avela hin tha join in sein lang na abali ki tha pat ke di ven na e wanga chu nya kho chu kan sei bai be te yong ale aba na ipi se dio ha le Hey, chi. Kru sa koi di ta. Abana he Na nga expected na u na ne su me ke ko. so ga mu to ta sei sei zing ya la ti pa na yang bu te ha no ho Hey, sei ha pa ko. me pa Twitter a chun ana follow le chun amo information to thang pia Satoshi ipiha e khat telegram group ma announcement channel khat umin tin heti ho koi penin asiam ham chu ki hello ama hoi da ama ho lo hello da mang chu ki hello tu awang to Twitter a pen wang ku hung ki ti pen mai te gin ta dana call da ho ta ta hi le chu to Che ri na tu ben Satoshi ne et ko ta na yong ta. Ko heti ko call a da lo. ho en Twitter Ni jingan tu ti ni theiwa ke lam ho shi wang to shi hinan ke te chu du ka ke. ti ya chu Twitter kan na vele chun countdown ku ni jang ham phat ti ve ta ku jo ku asai dan no azu yu wa hele 30 June hi da ham ai lo le June ki sai first week of July hi da ham ai lo le between 20 to 20 zo lang le hen 30 to 20 ki ka a hi lo wa le July ti na hi ta chu main net he de ne bona mai na te tu al to to bitcoin bo ina bo sa the btc ang dong ti lo Sao rong ko du ri se. kan ti ko no voice to mood bro no voice to mood ko ko ta ham de hello hello kai ta hello hello kai ta sai ki da mo chom phat iloi ho nga te diu te iloi ho ang lu jo phat le pe ham question interactive session ta bai lu de hin tin first session a chu sa thang boy na bona athang pi khat pi ham he ding lom athang pi khat sei hin tin tua hi nya khat chu ki ho lum na phat hung hi den na ai pi le na background wo chu hoi tan noise me do che mut ki bol bin lang tua hi nya khat chu interactive session hung hi dia na ai pi le loi ho nga phat de ang non chu ka sai da hello hello
anu khai te dio na loi ho ga nga te dio te a Lo nang ka do nang sa man na. Sa to sei na pa nei lo le mu tin koi jing le ko pa dia. Thấy ta thấy tao nên đó chạy. Anh lỗi ta, anh thấy ra. Akit ka ni ki dan ya. chom khat sa thang boy na nga utin na ama hong lu pha le ki tha pan naw te a Nghe nghe. Nghe. paten aje chu control ki ha bol nom lo ya na aje chu e ho zoom meeting hi alo thei lo wa ki bol hi ya basic pe version pa hi lo hin tin cha chu neo khat e ma neo khat pan la nga ya to ai sa thang boy nga de di ji ka chu background noise ho chu nang ma na ki bol aje chu zoom meeting ho pe version hi lo hin tin na thil ho hi idei te ya ki bol thei lo hin tin e hon le hon maintain ni bol nga na ai pi le chom khan nu ngai ven lang sa thang boy chu hong lu pha le question langa chi lu deu na Sẽ đi lần năm đi. Tí này nhỉ? Mà năm cái hết. hello na za vam Hello, cái gì? to hi sa thang boy phan an la ke dia dang ho chun min nan ke bol deu ai pi le sa thang bon phan an ke la ding tu langa hi to hi question tabang elol interactive session neu khan ai hung chi de hun tin na ai pi le sa thang boy phan an ke la ding chung ru ya chu na do no mo ba le chung ru ya ki ho du he a Ta hả chi hen hồn này. Hello, tôi cho bằng tôi hi interactive session thì đàn tu cái hello nó hòn mấy cái điều nó hòn nó lùng đón nào ông lại discussion thì đàn tu mình giờ không được Akin yo cái gì lên. To hi se a wai te kala. Amma sei da na community ho tin do. Dan community ki ta ke lo identify ki bol lo to bang. Wa hi se a simple thang ki hello ya ai wanga to Twitter da ho ul da ho ti lo hi ta hung ki he a community ho to bang ai lo la mi khan an se ji to bang ho hi sei ge la na ta san the nam ta ge ya tu cái ông cái đạo này à tu cái ông cái đạo này à ai à tu lại khang à hi til tu ibola le communication om na dinga to ma hon long all daw ti wa am ho an ngun se long mai se amma ho hi a kol daw hin bol ho twittera kol daw ti am ho yong tu hi tet lo mai se
ก็นั่นสิจุเป็นก็ก็ไงด้านกิติเลยมาไงด้านจุอันนี้จุบิตคอยน์เสียมไฟของตู้ตนาเฮกิเฮนายโลอามา identity ยองฮิกิระบอลโลอามนายองกิเฮโลนี่ก็ที่คุยมาตานรองโฟลโลที่เลยอันนั้นอักคุยตัวเฮโลคือตัวฮีก็มานี่ก็ที่เกี่ยวกับเนี่ย ก็ยังที่พูดเอาอธิว่าทวิตเตอร์ห้อยบางว่ากูที่อัปเดตเห็นบอกยังกูมีตัวขัดงานเสียงไม่ใช่อาตมาคนคอมมูนิตี้ที่ทำขัดคอมมูนิเคชันchannelขัดที่ทำGmailก็เหตุผลเลยที่ทำขัดวางตัวคอมมูนิเคชันวางตัวไลน์ที่ทำเลยที่ล้อมตัวอาตมาคนโคดาวหัวคนนั้นเสียอยู่เฮียอามาคนเจ็ดที่ยองเลยโคดาวหัวako na ku hin ki pasti na hiya he chu amo direct nga he chu call da ho ku ka hi ve tia amon ase bang wa ku kin long dap ka ni na se bang ta je chu la ya hol do le lum lo ya government in mat ding ati ali kan niu se chu IT information technology chu ai ni ki man te chu ai wang to ma ho hi third party ho mai te ke mo third party ho mai te chu tiang le tham angan se yo mai te aje chu Satoshi apps amo Twitter ni ako a information ko mo sa ina ko tasan lem di on ito aje chu 50k ho bang ira mu te ki do wa le ai chu call down hon ati ku hidi phone chen hi developer party di ham ai lo le hi am ho developer hin bol ho chen angan se wa hi ta ko na information pass down to hin lo mai ke gin sa dana yang tu mai se le ai ti pa ti information ila na to adang tin lo ya call down te chen ki ho ka hi ve ti a la mo hi ding a tu igel khat wang tu ngai diga Amin tu na phone ki bola kalungit. aje tu direct nga ama han fc play store an ko wa hi ti hon I download vai bol ya cha hi crypto dang ho banga tu aga ti dinga tu WCRU hin bol ho bang hin bol pa bang tu ama kon Wen identity na yong nau hi pa din ki bol no wa hi ro tin a. le haya Bien yong sa hin chong wa kal dun ko ta nga bana nga pura de yong ki. hin to ale to ku Te ka hai tin tai ka gan ale tin na na. network nga ko na crypto hin tu to ale violation a EPP ko bol do de he adu ada se wa tam ta bol wa ivory sa pangyong in dia ya to close meeting ado da bol wa bol tu la he zoom che Yam che si wan lam ta ta lu na lang an kupi nge sa chin chila ka ta bol ka wa so. to a man lo se iti sa nga to mo hon identity a reveal lo ta ti ho dinga igi head lo to koi mo lo a white paper ayong se ya it is not important who tells the world the thing is the world has been the world is Min changing ke pi pa ye so ye hi chu la mo ye. vanoli se chu kun ati khel sa ham pi pa so thu pi hi to in e ho dinga thu pi ti ham ti a hele vanoli se ati khel pi pa chu a thu pi ro hi to e a hom ho identity hi hon ho yong le hen mu lo bi a call down te hon te attack go bolo hi na lo le government chu go bolo le han mu yong lo mai chi aje to mo ho hi ha Ni ta wa ati ni khel yo. hi ye wa chu eti Twitter information an ti ke imo ikat dio ti dan ta so Twitter yong to ko lan man kin lo mai ti ga lai he ti tan ya Lao tu le ko lam le ta lin bu ka ya la le ki cho an. ho hu ti ga lai so mo Sumang ti la ana. Nila. ta ko ka se ti Lao le ha ko le sumang ti la asu na. se yo Na in mai e sa mo ti sa ka mai ka na di ho kan na to lu ta. Hoi la ga di mo ka. metamas Eh, ka ko se bin na ko le ta ta ka. tu Ya na no chong mo le ko lang. ka hi gu ka hi kan La lo ni hu le ka ke. bo ya na Hoi ya ham ka tin. Sung gi ma. Ama tu mo bo mo de ka ya cho. mo le ta tu bo hi yang de ai yam Ale mati yang bol yong hi so yong le nga tun chong ko ka lo ni. hi wa nga chu
phone khan na to ya Nokia nga white boy cho black yi and ne white chi on na to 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 smartphone na to hi hoi ti ro chu a function hoi zo ang mining na bola main na dinga testnet e pe hi chi hi testnet na hi a test na ti nai to te ka khat bangin gari khat bang tu na zo tai gari na to ma sanga tu gari ne hi yong le ton driving license na ning ngai to hi driving license me na da ning u ti lo nga se tu te la gari na to ta ama ya tu gari ku na tol thi na dinga tu a ji pa yo la pa ti bo ti mai ham ni learner's ai license ka na la do na ki dinga shi ko ni ki ju ja driving school a na bo ka da ti to ala mo kon fi la wa nangin nai khat to na se do ho gari ya tol mo dan kan tu na to ki ko hil kan to na na se gari wang tu hung nai le ala na gari hung hun ting la tun a tol dan tu het hi le tun na mo khoi di to achi ya chu to test net ti ku ai hoin kununga eman sa diu e bol diu ki sin sa ti nai to hi chi na ki sin sa lo wa le men ne ting la to na bol din het lo wa le na til tu pan na be cho tun bo hi la so kho lo ai wa nga men ne ting la to na bo ya na bo di ta tiếng là tuần ở đó cái sẽ miền Nhật tiếng lệ ấy sẽ用không chỉ bồi hộp sẽ tại đó ấy le cái na mo là ne kin tu cho lo technical se white paper họ NFT họ cái tiếng là stable coin họ lăn không chỉ ball hi ya cho til tam ta hông đi ya cái til tam ta hông đi họ tu cái cho tu ấy họ en i het lo nga he a cho wo mai i te het lo u wa tu he ya le na pe mi ka nu i ya del ka fe dio in het tiếng là tuần min tam ta na chi ball do man de ấy họ he to he sana lai ka bang ti to sana chui lại độ tàu ấy vào ngã tu cái hệ đường hầm aman sa gì hết này luôn sana tu hi ta tu ho sana tu hi ya tu hom AC man tu hom bil wa na ki siam ding ham khat via ma na ki siam ding ham a hello le ting kong song na koi tu bet ding ham e pin lo ding ham ti to to he ki sin sa lai to ko chen se test net tu a hi thaya le nang in long a bol dan ti hin lang na blind ti ko ham ti hin sa lang na no ya hong the test net na bol sa le a hash rate sal to hash rate ku my hash ki ti ku ya hi my hash ku bitcoin mining ball ko ho ton ki thak het kan ni ye ya ba ne hash ge rate hi ki so to mining na bol ding a se le ye je ne tu ma coin market ke ma lo ai wa nga mining a bol bol le